Hola, mi nombre es Ailín Ortiz y soy de la Facultad de Ciencias de la Salud. Hoy les voy a presentar los tipos de pulsos, los focos o áreas de ocultación cardiovascular y la ocultación pulmonar. En este caso hay que tener en cuenta previamente el lavado de manos y también las normas de bioseguridad, dado que esto nos ayuda a mantener en cuenta las medidas preventivas destinadas para tener el control en los factores laborales procedentes por agentes biológicos, físicos o químicos. A continuación vamos a mostrar los pulsos. Ahora voy a hablar acerca de los tipos de pulso. Para ello tenemos que saber una información en general. El pulso es un movimiento arterial generado por los latidos cardíacos y sirve como medición del mismo. Son los latidos del corazón que se generan por las arterias que se van expandiendo y contrayendo al mismo tiempo que la sangre y circula por el organismo. El pulso carotideo se busca en el recorrido de las arterias carótidas, medial por el músculo esternomascloideo. En las personas mayores no conviene presionar mucho la arteria, por el riesgo de que pueda desprenderse una placa de lateroma. Ahora vamos a seguir con el pulso axilar. Se palpa en la línea medio axilar subyacente, en rotación externa, debajo de las inserciones del pectoral mayor. Pulso radial. Se palpa en la cara anterior y lateral de las muñecas, entre el tendón del músculo flexor radial del carpo y la apófisis estiloides del radio. Pulso femoral. Se palpa debajo del pliegue inguinal hacia medial. Se palpa en la Pulso papileo. Se palpa en la cara posterior de las rodillas, ya sea estando el paciente en decúbito dorsal o prono. En esta parte de aquí se va a hacer la palpación. Pulso tibial. Se palpa detrás de los malleolos internos de cada tobillo. Ahora voy a hablarles acerca de los 4 focos de auscultación cardíaca. Existen 4 focos tradicionales. Para escuchar los sonidos de las válvulas hay que colocar el estetoscopio distalmente a las válvulas siguiendo el sentido del flujo sanguíneo. Los 4 focos son aórtico, pulmonar, tricúspide, mitral o también llamado apical. Aórtico, zona de la válvula aórtica, segundo espacio intercostal derecho en el borde external derecho. Pulmonar, zona de la válvula pulmonar, segundo espacio intercostal izquierdo en el borde external izquierdo. Tricúspide, cuarto espacio intercostal izquierdo en la parte inferior del borde external izquierdo. Mitral o apical, en el ápex cardíaco, en el quinto espacio intercostal izquierdo en la línea medio clavicular. Pulmonar es la técnica exploratoria más importante para evaluar el flujo de aire por el árbol tráqueo bronquial. Junto con la percusión, ayuda a evaluar el estado de los pulmones y del espacio pleural. La auscultación consiste en escuchar los ruidos generados por la respiración, los ruidos añadidos y también si se sospecha alguna anomalía. Puede ser los ruidos de la voz cuando uno habla o susurra. Todo esto va a transmitirlo el paciente a través de la pared torácica. El estetoscopio para auscultar los sonidos pulmonares se muestra en las siguientes maneras. El vértice del pulmón derecho. Luego tenemos el lóbulo superior del pulmón derecho. Luego el lóbulo medio del pulmón derecho. Y luego el lóbulo inferior del pulmón derecho. Hacer la auscultación de la parte posterior de la espalda. Primero comenzaremos con el vértice del pulmón izquierdo, luego con el lóbulo superior del pulmón izquierdo y por último por el lóbulo inferior del pulmón izquierdo.